Tiprasa rok tamni bagwi Chini laibuma no kaham ke suya amoni karon hingke ke chung no Chini laibuma no swkmao. Tabuk sana thangke ke je nungang tabuk jora Tiprasa ni 1% pano laibuma saimemani amo nungang busano phwrwngya khe arono pai thangnai chungna di tabo IGM hospital haite umukanto school te tulsi poti school hairok kwbangma amono tabu borok sob sije amo puila Bubagra songslamu hne kini kesaro bo baksa borok Chini laibuma sokomorna bagwi raja rok Chini bagwi kunu khaya school slamya rok hnei salangnai salangkha boini chuklibai a jorao no Bubagra song no baksa jolijagwi Tiprasa ni laibuma no follow khaliya Bubagra song Chini bagwi no a school tai hospital rok tangmani aguliwo a jorani Tiprani original center check khainai di Tiprasa a jora population nya fano afro 70 akhe 80% tongui tongo aguli wo Tiprasa rok baksa khnamani jefuro India by March ni paimak pore aguli tongnai Tiprasa baksa borok rok aguli bongni jaga phalika boi aguli gana gini je hapung hatai tongmani jaga a jaga tongnani bagui borok phayu hnei amo kubudia soi saimia norok saima khai comment khaiye ano sadi bahai sosoida na chengcheng ramoko getabu je nugui tongo tam tang sana nang yen norok nugui tongo geja last pai thako je angkok sana mo suma ka haise Chini buskani borok rok sungno laibuma Chini Tiprasa rokni jesuk phwrwng klangkha jesuk phwrwngui bo tongo tabu nugui bo tongo sung amono sung je mansak gege chungmo Chini thinang ni bagui chung tebo Chini laibuma no cheri manai butui Chini agini laibuma rok sobo Bubagra song sungno rokha khlai tong Chini hano butike naragui klangkha borok amono chung kaham ke cheri nai Chini thinang ni je chorai rok no bahai ke chung phwrwng klangman Chini Tiprasa rok ni je laibuma hai ke Chini culture Chini dofa aprose tebo raksnai amsuno hambai।